Olaing'urani lang le Nchipai TV, kintoomon naa iyie tenoshi ake rishata nikijo erishata oonkaik orng'ur tiatua naa Enchipai TV pooki olong naa e Jumamosi. Ore naa tenkolong e duo taata nikiyetuo county e Olkejuado kitii naa sipitali yioloti naa anaa Referral Hospital tena county naa Olkejuado kigira naa aponu aparan eselenkei nabo naa naimayie ninye engolikinoto sapuk oleng Etamoyia naa ninye terishata naado naa netii naa ena sipitali e referral tena county Olkejuado. Riamarieki naa nanu Nashipai Metian tenebo naa Daniel Ole Makao kintayiolo naa iyie enkatini e Joyce tena county Olkejuado tena sipitali e referral hospital. Mairiamari. Olaing'urani le Nchipai TV kaajoki oshiake ore pooki kata enkolong e Jumamosi nikiyaki iyie iltamoyia arashu iltung'anak oonyamal tiatua olosho le maa pee kitum aataret nikidumu netum aibelekenyata netum nitoki atum biotisho enye nitoki ashuko aasisho toosiaitin enye. Kitii naake taata Kajiado Referral Hospital enaa enikitiakitia naaji akeyie nikigira aponu naa atumore enkerai naji Joyce pee kitum aatoning embae nanoto arashu imbaa naimayie arashu emoyian naitanyamala tenkata naado pee kitum aataret nikitum aibung'a enkaina kira olosho le maa pee kidumu nikimbelekeny. Neeku kiboitare taata Nashipai Metian tenewueji kaomon ake piiroroki iltung'anak alafu ninkilikuanishore Joyce. Olaing'urani lang le Nchipai TV enoshiake rishata naa ena nikijo erishata oo nkaik olng'ur. Kietuo naa apa iyiook kira enkong'u nikiaku sii enkiok olosho le maa kiyaki naa ntae imbaa naijo kuna. Nikietuo naa taata Referral Hospital kigira naa aponu atumore enkanashe naji Joyce. Neeku Joyce toliki siiyie iyiook tendorropo oleng ajo keng'ae dii eji Joyce? Nanu eji Joyce Kayieni. Naibung'a apa emoyian eimu eishoi. Naisho naake naibok olikae ashe. Naponunui aitaki te sipitali e Loitoktok. Naigil aibok nkulak. Nayauni naa taata ene wueji. Nalotu naa taata nabaki tena sipitali nabaki naitau nkulak. Naigili aidip naigili aisuj osarge. Naishiu naning'ito naa taata ajo aishiwuo. Neeku ina retoto aomonito ntae. Joyce, maape taa akiti peetum oltung'ani oing'orita iyiook atoning'u iyiook nikitum aatayiolo ajo koitoi kiretie iyie kake ore eton eitu kipuo dukuya tang'asa tayiolo kiyieu niking'as ayiolou iyiook ajo kai kinkunakine ena moyian amu itejo naaji ore piijing aji nimbok olashe liare naa ninye likintanyamala mpaka neyau ena nyamali. Amaa ina olong pee ijing aji, katiai apa itijing'a aji? Te sipitali enkop ang ake atijing'a aji. Te sipitali? Ee. Kai enkop inyi? Iltila. Ee. Oh. Naa terishata nabaa itotona tena sipitali e referral hospital tene te Kajiado? Olapa o wikii are. Olapa o wikii are. Amaa ina kerai apa nitoiwuo kai tenakata etiu afya enye arashu kebaa tenakata? Maatorrono afya amu matumito naa enkurma nanya, enkurma duo sidai nanya naitau kule enkerai, nemegira naake sinye aiko amu eya nelau eilata naelare, neeku naa nejia. Neeku kebaa tenakata muda naata ena kerai? Atejo kalarin aja keiputa lapaitin aja tenakata eeta arashu iwikii aja? Tenewueji arashu Duo enaa neini enkerai oo wikii aja eeta? Eeta ake ilo apa ake eeta iwikii are amu Olapa o wikii are. Ee atoishe ake ina olong taa ake atoishe nayauni ake. Oh. Amaa Joyce, kebaa ngolikinot naaba anaa niimayie anaa piijing aji nitum nikintanyamala naa ena moyian nilotu ena sipitali e referral hospital tene te Kajiado? Ina olong ake paajing aji nayauni naa taata ene wueji amuoi oleng nang'as ajeyu naiko. Najeyu neeku maidim airoro. Neeku ore piilotu niton erishata naje miidim airoro. Atotona ake karibu wikii uni. Wikii uni? Miro? Aa, mairo naa oltung'ani laisho endaa. Oo inakata enkerai nishoritae nyoo? Eitu enak nena wikii uni. Neeku nyoo apa inchorita enkerai sasa inakata naa eton midim a Kule ake ishoritae. Ee. Pole oleng. Pole. Ashe. Kiyieu nikinkilikuanishore iyie amaa tangu piilotu kuanzia ang mpaka enewueji kaa retoto enkae nindipa anoto arashu ketii mpisai natalaaki sipitali kelikini adake iyiook baadaye amu adolta mama tene. Mpisai natalaaki tena sipitali? Ee. Aa eitu aikata. Eton eitu elaki ena Ee sipitali? eton eitu Kake elaki. etalaaki enapa edukuya? Aa enapa edukuya eitu elaki. Eitu elaki amu ene sirkali? Ee. Oo paa kaa retoto kang'ae oshi nikiret itii enewueji kaa retoto inoto? Naaret aisaidia. Teramatata ee kang'ae oshi ning'orita nikiretoki enkerai? Ena mama. Ee. Enkaputani naing'orita. Ee. Oo ashe oleng. Pole oleng taa tenkaraki naa ina nyamali niimayie tina rishata naado. Kaji indim atiaki iltung'anak otii boo tende wueji loogira aimaa enyamali naba enaa ena niimayie tenakata iyie ashu iselenken naagira aimaa ashu noo mama naagira aimaa enyamali naijo ena sai niimayie iyie tene sipitali? Ajoki ake ketii Enkai naishiunye oltung'ani. Kesipa taa orkilikuai ilo sidai nchere ketii Enkai naishiunye oltung'ani amu olaing'urani lai le Enchipai TV tenidamu ajo idim ataa oltung'ani aiboo olashe liare neton tenkoshoke mpaka neitasup ilairakuj nelo oltung'ani ometaa miisuj amu ore oshi ilairakuj naa kisuj kisuj ilairakuj osarge ore oshi osarge naa ninye onapita enkishui amu ninye onapita Kitayu oxygen arashu entoki nemeyieu tosesen eh, nituku sii dii osarge loltung'ani. Nituku osarge. Neeku ore ake piaku enoto oltung'ani ina nyamali naa enyamali sapuk oleng ina piining etejo neja etiu Neeku neimaa mbaa naijo kibung'a kuna. yeah. Neeku kigira ake aapuo dukuya naa aikilikuanishore peekitum aatayiolo nikitum aatayiolo vile nikindim aataret ninye. Neeku Metian, kaomon naaji ake piintoki aliki iyiook enkae bae eton itu kipuo dukuya. Tadamu siiyie osarge teniaku teneimaa keji nyoo Ilairakuj loltung'ani. Ore oshi olairakuji naa kejo ildakitarini enkishushungi naa ninye naikaja? Naishushunga nitayu entoki nemeyieu tosesen loltung'ani. Neendelea osarge alo dukuya. Idol naa ajo enyamali sapuk oleng. Engoloto sapuk oleng. Kwanza tenkishui oltung'ani naijo saai ena kerai nabanji naimayie ninye ina rishata engoloto sapuk oleng naimayie ninye netonyua dii amu etareto Enkai nidolta saai ajo nena natii enewueji naa kisidai afya katukul anaa enatolikio naa ninye iyiook neliki sii iyiook ingolikinot naaba anaa naimayie ninye tina rishata. Mami, kalarin aja iyata? Ilarin tomon oisiet. Ilarin tomon oisiet, 18 years. Naa amaa ira enkerai namba aja tenkang inyi? Ara namba uni te mama ai. Neeku inkera aja eeta mama? Eeta inkera imiet. Naa iyama enaa eton ake itii enkang inyi? Ayama. Ilarin aja iyata anaa nikiyami? Obo ake. Obo ake? Naa igira apuo dukuya amu adol ajo kiata enkerai kini tenewueji niata enkerai ino nikiyieu naaji niliki iyiook nkutiti baa naipirta ena moyian ake kigira apuo dukuya. Amaa te maisha enkiama kanyoo itodua tele ari obo litotona iyama arashu kanyoo indim atiaki iltung'anak kuhusu ele ari obo lenkiama ino amu itolimuo naaji ajo enkerai ena edukuya naa tenewueji iyewuo atum enyamali kanyoo kitiakitia ildakitarini nyoo nayawua ena nyamali? Maa ina ishoi ake nayawua ena nyamali. Ee. Eishoi ake? Ee amu ina olong nakata oshi namuoi. Mamuoi oshi kunda olong'i pookin naloito. Ee nalotu naake aisho ina olong namuoi. Naon naa naleng namuoyu. Ee. Amaa Joyce anaa niisho ina olong nijing aji aa itodua kibelekenye enkishui ino ana toliki siyie iyiook ajo kaji ikununo ina rishata ino anaa nijing aji ingolikinot aha. O enaa paajing aji enaa paamuoyu ashu enaa paajing aji. Anaa nimuoyu emee piijing aji naa itamuoyia? Ee. Ina rishata toliki siyie iyiook. Ee atamuoyia ake, atamuoyia naake nao ake asi natum naa shida. Ee neeku eya taata osesen mekure naa aidim ataasa esiai. Itawa inkolong'i aja? Anaa ni Ina olong ina saa ake paisho o paaponunui aitaki ele ashe. Ee nao naleng. Muda nabo ewa olashe etii enkoshoke? Maa ewa endama nabo neponunui aitau. Tenkae olong natusuja? Ee. Idolta ajo embae namit ina. Naitejia intokitin enkoshoke pookin, naitejia mpaka oltau. Neeku itarruoyie pooki toki natii atua enkoshoke mpaka oltau nejeyu? Ee etejia taata intokitin pookin, etejia duo osesen taata pookin. Ee. Pole oleng. Nelo Enkai alo aidimie nikilo aitau tenewueji, nikilo aisho omom nikilo aisho osiligi. Ing'as ake adumu break nabo pekitum ashom dukuya pekishukunye tenkae rishata. Neeku kigira apuo dukuya. Olaing'urani le Enchipai TV tenikidolta tenewueji te Kajiado Referral Hospital kigira naa taata airorie Joyce nikigira ake apuo dukuya aikilikuanishore. Kake ore tena rishata Indim ake airorie iyiook eimu ilmosori naapishana nabo ile, ile naudo, ile naudo, ile naudo. Naa indim sii anoto iyiook tenkoitoi oloing'ang'e aa Facebook, Twitter o Instagram eimu enkoitoi aa Enchipai TV. Kigira naake apuo dukuya milamari. Olaing'urani lang le Nchipai TV kinyakita naake ashukunye enkae rishata naa kigira apuo aikilikuanishore Joyce anaa naaji enatolikio naake iyiook enkatini enye naa napa peelotu ena sipitali e Referral Hospital neton naake kigira apuo dukuya kigira aikilikuanishore nikiyiolou sii naa enkatini enye naa tenkaraki naa ina moyian ninye naimayie terishata naado. Joyce kintoki naake apuo aikilikuanishore iyie Amaa amu itejo naa ore ake piilotu ena sipitali nemining'isho, kebaa igira aikashu, eminkasha saai? Kebaa enkikashata igira ake aendelea naa tiatua ena sipitali? Esipa naa apa aewuo maning'isho neeku naa neeku agira ake aikashu, agira ake aikashukashu kake aewuo namaniki ake duo nanu atii erruat mayiolo ninye enatii. Neeku naa aning'ito ake osesen ajo egira aikashu neeku nejia. Tejo iwikii uni, etotona ninye iwikii uni kigirai aabak. Ee atotona tenewueji. Eton mining'isho, eton mining'isho. Ee atotona tenewueji iwikii uni aagirai aabak eton maning'isho mayiolo ninye enatii. Naa keeta operation nikintaasaki? Ee aitaasaki amu ore apa aisuroki apa atadanyaki apa enewueji ore naagirai aata entoki nagirai aisujie osarge. Ee. Naa keetae entoki naji dialysis. Ore dialysis naa ore dialysis naa enoshi kata mikaja measisho irkipieu pii. Neeku keeta entoki napiki atua osesen neas esiai orkipieu neeku ninye egira alimu ajo Eimieki nena paipi. Etii orpaip oimieki enewueji nepiki aikaja nebaki. Kayieu naaji naikilikuan naa amu kidol ajo etabolo Enkai enkoitoi, kamuda nabaa iwa enaa nikijokini pee itaa tayari piipuku te sipitali? Ewiki. Ewiki nabo tenakata iyata? Ee. Neeku ewiki nabo iyata anaa nigolu? Ee, etiu enaa ata iwikii are enaa paiter aiko aikashu. Neeku aidim aitanaa enkerai. Ee. Ashe oleng. Kwamaa tenakata tosesen lino? Kaa rubata nai nitii tosesen? Amaa naa itii inewueji netii kai tenakata ining arashu Matejo tenirura piidumunye kanyoo ining tosesen lino? Meeta eton eton meeta entoki naning enchalan ake duo. Enchalan ake esapuk. Ee. Masai amu nai enalolo nai peno naning taata osesen oipang'a. Pamasai amu kayiolo ajo iyata eng'uarrata sai tenimpang' te sipitali itagolo itagolo pii ninoto eretoto kanyoo duo sai indim atejo tenkaraki ina kaa ng'uarrata iyata iyie toltau lino? Pee pee ikaja? Tenipuku sai te sipitali kanyoo duo idolta iyie enaa indim ataasa tenipuku te sipitali itagolo katukul? Aidim ake ashomo kibarua. Ee aidim ake ataasa esiai nalo aramatisho tiang'. Amaa apa eton itu imuoyu kakwa kakwa siaitin apa iyasita eton itu imuoyu? Alo apa kibarua naramatisho nalo nalo enkare nalo irkeek. Aramat enkang ino aing'or enkang ino. Ee. Naas esiai enkaji duo atua aji pookin. Amaa enipuku tenewueji kekitiakitia ildakitarini piitum alotu te muda nabaa? Kidipe embaata enaa eton iloito dukuya kingirai aabak? Atiakaki apa, atiakaki apa ore eton Etang'asa ake aton baada olapa nikipuoi aing'uraa metisidana osesen. Ee. Ashe oleng. Ayia, kigira naake apuo dukuya naa aning naa imbaa nigira amu kincho ninye Enkai enashe amu Etushukunye nikintobira Enkai amu kitaramata nikimbelekeny nikiwuang'ie ina batisho amu kasapuk naa ina batisho oleng tenijo naa aimaki ene nitejo mpaka nejeyu oltau nejeyu irkipiei neeku meesisho osesen idol naa ajo kegol oleng kake kitamayiana Enkai ninchiwuo tesiokinoto. Kanyoo naai indim atiaki naa iltung'anak arashu sipitali arashu kanyoo indim atejo? Ajoki ake enashe kaisho pookin. Ee amu ajoki ildakitarini ashe lataramata omaishiu, najoki sii iltung'anak ashe. Lenkang inyi, entasat nikiboitare. Ee najoki ashe. Kajo indim atiaki irmaasai likigira aing'or tiatua enewueji tene te Enchipai TV, kaa retoto indim atiaki mikitareto? Aa ena retoto ake ajoki maatareto naa tenewueji enare naisho enashe sapuk. Olaing'urani lang le Enchipai TV eton naake kigira aapuo dukuya kiretu naa ena sipitali e referral te county Olkejuado. Kigira naake aikilikuanishore enkerai naji Joyce tenkaraki naa enyamali ashu emoyian naimayie ninye terishata naado. Ore naake etiu nejia nikigira naa agira alo aikilikuanishore naa mama lenye le Joyce pelo naa aliki iyiook engoloto naa naimayie ninye teina rishata. Neton ake kigira aomon iyie piilo aret naa ele marei eimu enkoitoi ormosori naapishana nabo naapishana ormosori nabo nabo ile nabo ile 0717011616. Ntoroi iyie enkaina ino shomo siiyie tareto ilo marei naa ekimayiani. Mama kalo naa aikilikuanishore shomo siiyie toliki iyiook ajo ekiji eng'ae tendorropo oleng. Aji nanu Naimandi Kuresoi. Naa ena kerai apa natamoyia amu etasaisayia aiteru saa kumi. Ore pee ebaya enkae saa kumi nikiyau ena kerai sipitali. Nikiyau naa neya muda oo saai naara uni nelotu aisho. Ore naake pee eisho te sipitali oltilal neibok olikae ashe. Nitoki aya saai naara uni nipotuni ambulance. Mening'isho? Mening'isho. Osarge egira apuku zaidi zaidi etaa enejo ibung'i ele ashe keyieu nedung'o. Etaa enoshi naa enejo ibung'i eyieu nedung'o. Nipotuni endakitari sapuk oloitokitok nelotu te ambulance nikiyau taa taata ena kerai omaitabau enewueji oloitokitok. Nikiya isaai naara ong'uan amu emuoi naa ena kerai etii kurum engarri tenebo endakitari. Nitabauni naake nalo nanu aton aibung' enkerai. Neyai naa nepuoi aitaki olikae ahe, niibung' ildakitarini naara isiet, ibung'a nkulie are ena keju nibung' enkaina, nisurokini naa taata nkaik nitakini olashe. Nikirrag ina olong' oloitokitok. Ore pee ebaya saa imiet najing'ita pee ebaya saa imiet nikiponu naa taata enewueji. Nikibau enewueji tenkaraki naa sababu oonkulak amu eiboo naa nkulak. Oh, iboo nkulak. Iboo nkulak. Neji naa taata pooki wueji nesaru inewueji e keju odo. Neyau naa iyiook ambulance ore saa naudo nikibau enewueji. Saa naudo enkewarie. Saa naudo enkakenya. Nikibau enewueji kake mening'isho. Ketejia eewuo enewueji. Ore enkerai eeta ina wiki pookin eitu aikata eigil anak ng'otonye. Ore entoki naishorita naa enkutuk amu meekure ebaiki paalo aing'oru kule amu nanu openy naata naa ele tamuoyiai aata toonkaik naata enkerai metaa ore enkerai naa ele goo etubulunye agira aparu aibung'. Ore irkiyo kaishirita amu ajito meekure ewok ena kerai ai. Neeku agira ake nanu aisho Enkai ajoki Enkai nena. Nikiponu nikiponu naning ajo meekure egira ena kerai ai ayeng'iyeng'. Ore ena kerai ai iting'o enkiyeng'iyeng'. Kaisuroki nkaik enkutuk, ore ake paisuroki nkaik enkutuk namun. Ore ake paamun ena kerai ai amu atejo etua pae ena kerai ai. Ore ake paamun amu meekure eeta enkima namun taata enkutuk, ore ake paamun enkutuk naibung taata enkaina ajoki kanu ijo kigira amun. Naa iyie ake naboitare O kulo dakitarini, ee nanu ake naboitare Joyce. Amu metii naa taata kulo tung'anak ooreuta engarri, oldakitari ojo le health etii naa lukuny engarri olikae metii. Neeku nanu naata tekurum engarri ena kerai. Nikiponu taa taata enewueji nikibau, neng'amu naa taata ildakitarini kake etooko osarge tidie wueji, etooko iltupai aja losarge, oong'uan. Neok ile nkare aja tooltilal imiet. Nikiyau taa taata enewueji nikiyaki kuna dakitarini. Neitasheiki neret siinche Enkai amu Enkai siinye natang'amayie nena aik enye. Nikiyau enkerai natejo ore irki eetuo enewueji. Amu eeta naa ewiki eitu aikata eigil enkerai aikaja anak. Mama paa kainyoo apa inchorita ena kerai tina rishata? Kule kietuo aisho ena kerai. Kuti ale taata kietuo ainyang'u nikipik ake entoki naing'oling'ol ake naisho amu mekure naa taata eidim ng'otonye aitanaa amu mekure naa eeta engolon. Etaa taata endumunoto adumu apare Asi neeku naa etaa sinche kuna dakitarini esarunoto amu etinyikutua naa aponu aretoki aibung aikas nishori iltupai losarge oora aare. Nitoki naa taata adumu neyai idia aji osarge. Nepuoi naa taata aud enewueji aapik ele paip amu mekure naa taata eesita ilairakuj esiai orkipeu metetejo ore sinche orkipeu mekure ake eesita nyoo esiai. Asi ore naa pee epiki ina aji aa mashinini maye katitin naapishana isujitae naake ele sarge. Agira naake apare aibung ena kerai amu maata naa aitoki naishorita kuna kuti ale ake aing'oling'olaki aisho ena kerai. Ore naa pee eponunui aisuj aisuj, ore tiatua iwikii naara uni etejo ena kerai eewuo enewueji eiputa erruat mekure eeta entoki naidim ataasa. Etaa ake duo nanu Enkai ake agira aisilig amu mekure aata ajo ishiu. Atung'uayia nanu aisho Enkai. Neeku inewueji apa eimua emoyian e Joyce kake adolta naa taata eewuo aikashu neponunui aisho iyiook airuhusu iyiook maape ang'. Kiata ewiki tenakata ishooki iyiook maape ang' nikilau naa entoki nikilakie nyoo sipitali mpaka nikipuoyie ang' neeku aata naa ina shida sapuk. Olaing'urani le Enchipai TV, itodua naa ajo eimayie Joyce engolikinoto sapuk oleng tina rishata naa aa olapa obo o wikii naara are etonita naake tena sipitali Olkejuado. Nitoning'o naa eneshomo entasat aliki iyiook engolikinoto naimayie sininye nye eshomo aisho enkerai tina rishata naa enkerai neton ninye eitu ebaya olapa obo. Olaing'urani le Enchipai TV, ore naake kiponita dukuya egira naake alo aliki iyiook imbaa naimayie ninye tena sipitali mairiamari naa. Mama amaa tina rishata naa naba anaa eniyetuo ena sipitali inotito embaare ashu itodua enkibelekenyata te Joyce? Ee atadua taata enkibelekenyata te Joyce amu etuso ina jian nelotu asidanu ilo sarge amu isujaki naa nesidanu neeku atadua taata enkibelekenyata amu etaa eisho enkerai enye orkina kake eton meeta engolon naibung'ie nanu naake naisaidia orkina ake aisho naisho taata ena kerai. Ninotito eretoto tolmarei tolmarei lino sasa italaa nkuti pisai naayieuni apa naa eton ake? Eitu kilak amu mikiata engolon nikilakie. Ee. Naa kebaa iropiyiani naayieuni piipang piipuku naa te sipitali naa kaa rishata eyieunyieki nena ropiyiani? Ore iropiyiani eyieuni elfu hamsini na nane. Elfu hamsini na nane. Metii naa tikit amu elakua naa enkop ang. Neeku matejo alifu sabini amu eton naake etii nkolong'i neton itonitata tenewueji. Ee etii naake nkolong'i neton atonita tenewueji metaa eton naa itu ebau enkolong paalo amu itu naa abolokini amu itu naa aidip ina nena pisai atalaa nemaata ake enalotie. Ee. Ashe oleng mama, kajo indim atiaki irmaasai liking'orita tenewueji tiatua Enchipai TV, kajo indim atiaki irmaasai nindim sii atushukoki ildakitarini enashe. Aidim aishoo enashe, oltau ake duo maidim aitayu aisho amu inepu naaji ajo aidim aitayu ele tau lai paisho, anata naaji aisho amu ore ake oltung'ani pee kiret kitonyorra lemekiyiolo. Neeku ore sinanu enashe naisho, aisho enashe nemeeta eneba najoki Metareto intae Enkai tiatua ena siai nitagol piitumokiki ake aataret irkulie. Aning'ito nanu, aning'ito osesen lai oleng' tenakata inji, ore ildakitarini naisho ake siinye enashe amu maata entoki naidim aishoo kake ore ninye Enkai naa ninye naata entoki naishooyo ee. Kaji indim atiaki irmaasai liking'orita eretoto tiaki siiyie toliki, toliki siiyie irmaasai liking'orita toomonu eretoto siiyie piintumutumu naa aipang'a tena sipitali. Kaji indim atiaki? Aidim ake atiaki kulo maasai laing'orita entaretoki amu atalaikine naa atareto kewon amu atoning'o apake nanu peeji miidim oltung'ani atareto kewon kake iret olikae ore ilo oret olikae neimu Enkai neeku siinye eretoto teninye metaa aning'ito nanu emion sapuk naleng' ore ninye irkiyo lainei naa ketaana amu atalaikine naa. Metaisho Enkai enashe nemeeta eneba tenkaraki intae ootudumua sinye Enkai aimu intae mpaka piiponunu enewueji amu maiteki duo kake ore ninye Enkai eshumata naa ninye naata eretoto amu olikae eimu peelotu aret olikae. Ashe oleng mama, etoning'o irmaasai naa kepuo kayiolo ajo ipuopuo aaret ele marei anaa oshiake niretito irkulikae likiyautua naa ena rishata nikijo enoo nkaik orng'ur. Nitoning'o naa enkatini e Joyce ogolikinot naashomo naa ninye aimaa tina rishata aa olapa obo nidoltata sininye enkerai enye. Neshomo naa mama aliki iyiook ingolikinot naaba anaa naimaitie ninche naa tena sipitali nitoning'o iropiyiani naaba anaa inaayieu ajo keyieuni inkalifuni 70,000 nikitolikito naake nai intae ajo indim atareto ele marei eimu enkoitoi e mpesa aa ormosori naapishana nabo naapishana ormosori nabo nabo ile nabo ile aa 07 17 011 616. Ena oshiake enikijoki intae tenaa enkikombe e kule iyata tigila tang'arie ele likae amu ore enkaina naishooyo naa ninye namayiana. Maape naa pookin aaret ele marei le Joyce naa kemayian iyiook pookin Enkai. Ashe oleng. Olaing'urani le Enchipai TV kigira ake aapuo dukuya airorie naa ntae too mbaa naipirta entito najo Joyce natoning'oyie enkatini enye kiboita o Nash nikijo pee kiponu abaiki tenewueji te Referral Hospital. Ore ena naa Nkaik Olng'ur tiatua Enchipai TV. Kainyoo pee kitejo Nkaik Olng'ur? Nkaik Olng'ur amu kiata iltung'anak lang oonyamal neitu ereti nemetii iltung'anak ootodua arashu lootoning'o. Kake ore tena kipindi naa ekiyaki iyie nidol nindim aitorioi enkaina ino atamayiana ninche. Kayieu naikilikuanishore ena, itodua aikata oltung'ani otejia irubat enkoshoke enaa ilairakuj enaa oltau nepal irkipieu esiai niaku measisho ntokitin naijo nena nejeyu osesen taata nanu aiteru aning embae naijo ena ore paning'oo kuna baa najo kalotu aduaki kewon nalotu sinye aitayiolo iyie pee tenikitaporoyie orng'ur enaa nanu nintotie enkaina ino aramat arashu agil enkiti toki pookin naba niata pimayian ele marei arashu imayian ena tito metupuku te sipitali. Tadamu taa ajo ore inambai nindim atabaikinye ninye atareto naa ormosori napishana nabo napishana ormosori nabo nabo ile nabo ile naa kitayu enkarna najo Kennedy. Kingira apuo dukuya aigil ake aitadamu ajoki 0717 011 616. Kake ore naa kingira apuo dukuya naboitare endakitari e Joyce tenewueji nabo naa oldakitarini naa taramata Joyce omeishiu ometushukunye atum nguvu metotiwuo naa enaa nai vile nitodua te TV tinewueji nagira ake aomon ake ajoki mairiamari siiyie nabo o nabo pee kining ena shakenisho. Daktari karibu. Atejo ashe oleng, kaji taa nanu taa nkarn Penina, nara enenkang ole Memiti kule tidialo Oloitokitok, kake kayama sii tenaalo Olodokilani tenkoji naji 46, enkang naji Ololtuati. Kake kayewuoki naake aya mbaada aing'ua ina kop naing'ua ele tamoyiai lang loji Joyce, likinoto apa tena sipitali ang e referral, eyawuaki te sipitali naji Enoloitokitok, tenkaraki naa ina shida enaa enatejo oltung'ani lang ole Makau, Neeku naa ina pee kitii ene wueji nikitejo ashe Mayian nikitejo ashe Enchipai TV. Neeku kekira tayari pee kinasaki intae nikira sii nikijokito sii intae entaret. Ashe oleng. Kayiolo ajo ira busy daktari kake kaomonu irkuti daikani linonok okuni ong'uan pee kielewa amu ketii ntokitin naaji naagirae aaliki iyiook nemeidim oltung'ani atolimu naa enitum naaji ushuhuda oltung'ani professional oyiolo ina siai naa keleleku. Airorie naaji entito natodua ajo ishiwuo etaa ninye tofauti o vile apaelong natolikioki toonkolong'i uni naatulusoitie. Toliki sii iyiook tendorrop ajo kainyoo apa nataase mpaka nelotu Joyce mpaka sipitali, kainyoo apa naitera aasa tedukuya amu adol ajo iyata report enye. Ore ena anashe ang najo Joyce, kenkerai ninye kinyi oleng naata ilarin tomon oopishana, keyamaki apa tenkang tenkang tenkop keyamaki duo tina ang yani kentasat nayama matejo nejia. Ore naa peyami nelotu apa anutayu neitu etum shida inakata pookin aa entua, nelotu shida atum enakata eloito labour. Ore naa labour naa ina olong egira alo aisho naa ina olong iterua ena nyamali nayawua tenakata ene wueji e sipitali. Ore ena shida nikununye inji, kesidai ninye amu iltung'anak oelewa amu ore ninye iltung'anak lina kop oltilan naa kajoki ashe oleng amu iltung'anak oibung'a maendeleo neeku ore naa enaiko ore pee elo aisho amu te sipitali ninye etoishe netum ena shida najo keji ena shida ketoishe taa esidai alafu netum ena shida naji placenta retain. Ore entoki naji placenta retain ketoishe ake esidai alafu neibakie olikae ashe tenkoshoke. Naa eneibakie oshi ele ashe tenkoshoke naa katari naa oleng amu kewo oltung'ani. Kewo oltung'ani mpaka naa neitakini ilo ashe neeku kelo nelaikino atupuku openy naa mpaka neretoki ildakitarini najo naa epareki tina sipitali oltilan nelaikinoi neibidi naa meyauni ena sipitali oloitokitok neponu ina sipitali oloitokitok aapare omitau naa ninye ilo ashe otelekunye tenkoshoke kake kitawuoki naa enoshi kata ibukoyie osarge sapuk. Ore naa piibukoo osarge sapuk nees ninche ewueji niidim amu ore ake peedoyio osarge nedoyio engolon osesen neeku mening'isho ninye oltamoyiai entoki edukuya. Alafu ore peeku mening'isho niteru osesen ajoyu nelo nelo naa entoki naji fahamu. Ore naa ebaiki inakata nibidi naa metirridi te sipitali enaa milasai naa te sipitali naa ore pee ilasai nedoli ajo mekure enare neji naa kaa management enikintaas inakata naa pedamuni ajo ore enikinko amu etupukuo ele ashe naa ninye loyawua ena shida ematang'as aponiki osarge neponikini tina sipitali oloitokitok osarge niendeleai agira aipim. Kore naa piipimi nedoli ajo kumbe ore naa oshi tenewo oltung'ani oleng' naa kelelek eyaki nkulie rubat osesen shida nijo ilarakuj. Neeku ore peepuoi aipim nedoli ajo kore naa peishunye osarge tosesen amu ketawa oleng' niaffect ilarakuj neyaki emoyian naji AKI. Ore ena moyian najo AKI tenkutuk e medics naa keji acute kidney injury. Yani ketanyamala ilarakuj amu ketalaikinote naa aitayu olchafu tiatua osesen amu iting'o osarge oshi oretokito. Ina taa peeji kaa taa kias netumo naa ildakitarini neji meeta naa enaitaasi neesi nkipimat enaa enabaiki nedoli ajo ketabayie ilarakuj musho metaa mekure eesisho. Neji naa emawaita sipitali naidim aataret neyauni ena sipitali orkeju oodo ena referral sapuk tenkaraki amu keeta naa ewueji sinye nebaiki eramatata nitu idim aataramat nitoki naa ayau nkaik ang'. Neponu ore naa pitabaikini nkaik ang' nibidi naa maing'orutu enkoitoi nikiretie neji naa nelotu oldakitari niipim nedol ajo ketabaitie ilarakuj end stage kabisa ambayo tenetapalaki inakata naa kiminie ninye oltamuoyiai. Neeku ketaasaki entoki e maana aas entoki emergency. Ore entoki naji emergency naa entoki nasaru ele tamuoyiai tiaraka. Ina naa peeponunui aapik emashini entoki naji catheter permanent catheter napiki oltung'ani nalo mpaka direct mpaka ilarakuj aitayu olchafu lotii atua osesen. Naa ilarakuj oshi oas ina siai. Ore naa peeku meesisho ilarakuj lenyenak nibidi metaa ina mashini naa naitau ilo chafu lotii ilarakuj. Neeku naa ore peelotu enewueji amu kitotonio karibu olapa isujitai amu ore naa purpose ina toki naji permanent catheter naa emashini epiki oltung'ani nisujuku olchafu pookin lotii osesen. Neeku naa kelo oshi session ore te wiki naa kitaasi oshi katitin uni kake kelo oltung'ani egira aishiu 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 nelo egira aipungusa. Ore ake piipungusa ina toki naji creatinine amu kiilep oleng' olchafu lotii atua osesen. Ore piipungusa nipungusai siinye ina kisujata naa emoyian sii naishiuni tenesiokini aasaru oltung'ani. Amaa peitabauni ene daktari, tejo naaji itabawuaki mening'isho nemiasisho ilairakuj pokirare nelimu taa naaji aikunaki nejia. Amaa peyauni peitabauni amu itejo ketabawuaki nikiya emergency toliki siyie iyiok ajo kanyoo naidim ataa eyawua apa ena jian naa amaa oshi enifail ilairakuj aate loltung'ani amu iyiolo ajo ore olairakuj naa enkishungi naimie enaa enitolikio iyiok naimie nyoo naimie ilo chafu so kele chafu otaa sapuk tosesen enaa kanyoo naitejia osesen pookin naa kakwa rubat apa natejiaita? Kore entoki pookin nayawua ena shida naa enapa bleeding amu kore naa piiminie osarge sapuk neiting engolon tosesen neeku enkare sapuk tosesen. Neeku ore oloshi ore oshi amu kenap naa toi sinye osarge olchafu neyaki ilarakuj ima kiting'o naa osarge tosesen nifeil ilarakuj amu mekure naa eeta entoki naasita ketiu enaa ketaa dormant. Neeku naa ninye naa naiaccumulate naa ore ena jian ketejia naa mekure eeta osarge neeku enkare sapuk tosesen ore naa eneeku enkare sapuk tosesen naa kibidi naa meteja amu kifaa peeboita enkare osarge tiatua osesen ee. Atodua naaji Joyce nadol ajo entito bioto oleng tenakata kulingana naa okuna nikigira alimu nikitodua ajo eimayie imbaa kumok oleng kake ore enaa nelotu ene nenoto enkikashata ometabaiki inewueji netii. Kanyoo indim atejo kuhusu status enye tenakata arashu duo hali enye tenakata kiimprova ketaa tayari piruhusuni? Kore Joyce kidolta iyiok ajo kishiwuo enaa enduata ang amu kara naa nanu naasita enewueji anaake karamatita kadumu oshi naya inewueji naisujieki te mashini naning oldakitari kitok entoki natejo naa ore apa piisujitae kegirai apa aisuj piipungusai ena toki naji creatinine nailepa tosesen. Ore creatinine netiu enaa infection naisidie tosesen omiaffecta mpaka ilarakuj tenkaraki olapa sarge loiminie. Naa ketodoitie oleng amu ore apa enkolong edukuya peelotu ketii apa high oleng. Ore normal oshi naa ki range between matejo duo salasini mpaka nebaya around 70. Ore apa nenyanak nilepa oleng mpaka nepuo 800. Neeku kelelek ninye pi shut down lelo arakuj nepuo pii naa tinakata oshi iminieki oltamuoyiai tenigurani. Naa ore tenakata teninkompea ketabaitie tenakata karibu less than 100. Ore less than 100 etaa tenakata kearare engolon osesen omeishiu pii. Neeku mekure tenakata eitaji. Mekure ninye tenakata kekintautuo ninye apaelong ina mashini ketaa ake tenakata etaa tenakata ore enkiti part natang'oro amu kiterutua ilarakuj aas osesen esiai enaa enaishiakinore etaa ake tenakata pee ore with the time amu ore naa dii emoyian oshi ejing'u osesen naa kelelek kake kegol elo. Neeku ore with time naa kelo iting'ito, iting'ito kabisa ometaa normal, ometaa normal hoo duo tenakata ore ewueji nikitabaikitia meekure aa ena mashini ninye. Neeku etaa tenakata ketii osunai pee elo ang. Ketaa tenakata ketiakaki apaelong endakitari kitok keifaa ninye peelo ang nelo aramat kewon enye amu keeta naa dii oltung'ani pookin eramatata naifaa peramat kewon enye ing'ua sipitali amu ina ramatata naitoki ayau orkishiunei sapuk. Oh, ashe oleng daktari amu kajo naa nai ake pee kining'u nikielewa neelewa sinche iltung'anak oing'orita iyiook oyieu neret Joyce pee kitum naa aitau tenewueji nikishuk ang pee endelea sininye alo aishiu eloito naake dukuya. Amaa kipuoito dukuya swali e mwisho keitoki aata kulie clinics natum alotu? Ee kelelek eshukunye clinic kekincho oshi oltung'ani ore tenakata amu kentomononi naa ninye neeku kekinconsider oleng amu iyiolo ajo kiconsider sirkali oleng inkera tenebo ong'otonye neeku kelelek eshukunye kekincho oshi oltung'ani period up to 2 weeks nitoki ashukunye nikintoki aponu aipim inapa infection enigila abaya tosesen amu mindim naa atayiolo ore neeku kikira naa dii ake ata ake duo ake kiyiolo ajo ketaa sawa but mikiyiolo ataa ketaa sawa mpaka after asuj kekisuj oshi mpaka daikai abayie neeku after 2 weeks nelotu clinic nikintoki aipim nikidol anaa kegira adoyio anaa ke iko tu. Oo enkerai kiti nai natodua natoiwuoki amu kijo Enkai enashe amu kiata naa ina kerai aa bioto nikinoto sinye Joyce aa bioto neeku itu eya oltung'ani tina process pookin nikincho Enkai enashe. Amaa enkerai kaji ijitoto kaji etiu condition enye? Ore ninye ena kerai kinyi natoiwuoki nitu ninye eng'as atum shida kutoka etii enkoshoke mpaka ina olong edou. Ore peoro ng'otonye duo tenkoshoke pitadouni meeta ninye shida o tenakata kenak orkina esidai naa orkina ake ishoritae netaa very healthy kekinyor status enkerai esidai. Ashe naa oleng. Keeta ilomon lindim atiaki iltung'anak ilomon le mwisho irmaasai anything on health pee kindipaki? Okay, pookin ake entoki najoki irmaasai lang, ore ninye amu keboitareki naa ake nyamalitin anaake, ore ake epuku inchidai pookin milenga ake oltung'ani aanyu metarruoi status osesen lino, ore ake ining ewueji nining tosesen, kwata ake sipitali amu ketii embaata, neisul ena sipitali ang orkeju oodo, keretito oleng iltung'anak. Ee, keret ata etii iropiyiani ata metii amu mikiing'or oshi iropiyiani, keking'as aabak oltung'ani, ore iropiyiani neponu baadaye amu Enkai naishoru. Ashe oleng. Olaing'urani le Enchipai TV, itoning'o naa imbaa naipirta biotisho e Joyce, imbaa apa naimayie owueji tenakata netabaikia, nikijo duo ake peekining'u naa tendaktari, nikijo Enkai enashe amu kinoto erishata, neeku kigira ake aomonu naa tewueji pookin naba nitii, toning'o ena atini, nitoning'o ena bae nataase, iyie nintotie enkaina piimayian Joyce enaa enikiasita oshiake toorkulie maasai, kaomon ake irriwaki naa entoki naba niyieu nirriwaki teramatare enye tesipitali nining'ito ajo kelo ang nitoki ashukunye tormosori naapishana nabo naapishana ormosori nabo nabo ile nabo ile 0717 011 616 naa kitau enkarna najo Kennedy naa keeku emayianata tenikipotu enkishui enye nikincho engolon metupuku tesipitali. Kitejo ashe oleng naa ashe daktari tenkaraki erishata ino kimayian Enkai oleng naa ashe tesiai sapuk niasitata irara sipitali Orkeju Aado. Kitejo sii yiok ashe iltung'anak lorkeju oodo teniaba ildakitarini pookin kijoki enchipai karibu tena tena na tena metamayiana intae Enkai. Amen. Ashe oleng daktari. Okay. Ore naa ena naa nkaik orng'ur tiatua Enchipai TV naa ashe oleng maape dukuya naa kingira aibung olosho lang nikiret lelo lang oonyamal. Notore iyiok tenkae rishata Daniel Ole Makau tenebo Nashipai Metian. Ashe oleng.